You're fat. Yo, yuh have on yuh seatbelt? Mm-hmm, yeah. A nuh eat yuh a eat inna mi car. A nuh eat yuh a eat. Father God, help my soul. How much time mi tell yuh fi stop eat inna mi car? Why yuh keep on a come inna mi car and a eat? Why? Di last time mi buy yuh McDonald, mi seh, "Hold di McDonald pon yuh lap, inna yuh lap." Weh yuh do? Eh? Weh yuh do last time when mi get di McDonald fi yuh? Pon mi seat. Why yuh do dat? By accident. By accident. By accident. So yuh think seh mi a fucking time fi clean my car every 2 second? Eh? Give me that. Give me this. What part a don't eat inna mi car yuh don't understand? But you're eating it. Nuh fi mi car. Who is the alley out here? We is not companion.